Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi ad d-hedreɣ s leɛyaḍ. Ass-agi ad wen-d-hedreɣ f la publication i xedmeɣ tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d, est-ce que c'est bien ad truḥem ad sen-txedmem, ad tgatim arraw-nwen, neɣ ce n'est pas bien? Anida i yellan deg wayen ilhan, neɣ d ayen i yellan deg wayen n diri, ay aṭas. En attendant, ass-agi-nni, akken ara d-leḥqen merra wiyaḍ, ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague. Donc, une fois leḥqen-d wiyaḍ, à partir de là, ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-sfehmeɣ agati-agi n dderya. D yiwen ukummerṣu yeznuzuy tiyuzaḍ. Iteddu akka deg ubrid, ṭṭfen-t ubaraj deg tmurt. Ṭṭfen-t ubaraj, baraj-nni lḥukuma ur sɛin ara iṣurdiyen. Soi-disant, ilaq ad xedmen abrusi n'importe qui, pour n'importe quelle cause. Donc, d apulayi. Nnan-as yergazen, nnan-as, d acu i settent tyuzaḍ-ik? Ini-as, ttakkeɣ-asent irden. Irden? Ini-as, lɛibad ur ṛwin ara lmakla, kečč tettakeḍ irden. Ini-as, abrusi, 100 alef. Iɛedda un peu plus loin, yufa-d abaraj wis sin. Yenna-yas, azul ay iẓri. Yenna-yas, d acu i s-tettelḥaqeḍ i tyuzaḍ ad ččent? Yugad f as-yini ttakkeɣ-asent irden, txemmem da. Ttakkeɣ-asent plutôt timẓin-is. Wa, ɛreq-iyi ciṭuḥ, ɛreq-iyi. Bref, à la fin, ini-as d irden xedmen-as abrusi, ini-as d timẓin xedmen-as abrusi, ini-as lbaraj wis tlata, ini-as ttakkeɣ-asent lxubz xedmen-as abrusi. Umbeɛd, yewweḍ-d ubaraj wis xemsa, ini-as, d acu i tettelḥaqeḍ i tyuzaḍ? Ini-as, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ, ini-as, la vérité, ttelḥaqeɣ-asent iṣurdiyen weḥd-sent i ttaɣent. Ini-as, wallah ma tcawarent-iyi akk ya. Iselk. Voilà. Donc, ass-agi d acu i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ? Azul fell-awen merra. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ? Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ lɛibad i yettgatiyen dderya-nsen. Donc, yettaḍsa, ḥkan-iyi-tt-id tagi, ḥkiɣ-awen-tt-id. Donc, iniɣ-awen-d, est-ce que imi ara tettgatiyem dderya-nwen, s teqbaylit qqaren-as asnefcec neɣ akka i d-nnan, ur ẓriɣ ara amek s-qqaren s teqbaylit. Donc, imi ara tettgatiyem dderya-nwen, est-ce que d lɛali, est-ce que diri? D acu agati-nni, est-ce que d acu i yezmer ad sen-d-yawi asmi ara imɣuren, d acu i yezmer surtout ad sen-isruḥ asmi ara imɣuren? Donc, la publication-agi-nni i d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan, iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, acuɣer? Parce que aṭas n lɛibad i yeparticipin, hedren-iyi-d. Par exemple, tella, par exemple, Ǧamila akked Nasira, nnant-d, nekkni, surtout Ǧamila, tenna-k, nekkini sɛiɣ yiwet teqcict, j'ai envie de lui faire plaisir. Ad s-d-aɣeɣ ayen tebɣa, mais bien sûr dans la limite. Nek, mais nekkini ur ttḥeṛṛimeɣ ara yelli, ur s-qqareɣ ara, ad d-tini tamdakelt-iw, par exemple, deg lkulij tesɛa ayagi, nekk ur tt-sɛiɣ ara, eh ben, ayen tesɛa temdakelt-is, nekk ad as-t-id-fkeɣ. C'est une très bonne chose. Tenna-k mi deffir, tenna-k qqareɣ-as, voilà akka, voilà akka, c'est pas parce que fkiɣ-am-d que anda nniḍen, am yiwen n'importe qui am-d-yefk, et cetera. Donc, en fait, tesselḥaq-as, en même temps, tnehhu-tt. Donc, wiyaḍ, par exemple, Lbacir, par exemple, semḥet-iyi, aṭas, aṭas i d-intervenin. Et donc, on avait Sonia, tout. Semḥet-iyi, ur d-ddireɣ ara ismawen-nwen. Et donc, au fait, nnan-d, agati, c'est pas bon, acuɣer? Parce que llant les conséquences derrière. Ass-agi ad nẓer d acu i d les conséquences. Les conséquences, ça veut dire d acu lmaḍerra ara sen-d-tawi par la suite. Tura nkumaṣi qbel, acuɣer imawlan yettgatiyen dderya-nsen? Acuɣer i snefcicen dderya-nsen? Parce que tout simplement, le couple, par exemple, imi ara jewǧen, akka i d-nenna tikkelt iɛeddan, il y a trois choses. Donc, la troisième chose, on s'en fout. La première chose, on s'en fout. Ad nehder f la deuxième. La deuxième-nni, nenna-d d dderya. Donc, lɛebd imi ara yesɛu, par exemple, dderya, donc, le premier né toujours, parce que d lferḥ, parce que c'est le premier deg la famille-nni, donc, d lferḥ ameqqran. Donc, amek ara xedmen? Ayen i d-yenna kan ad s-t-fken. D ṣṣebbaḍ lɛali, d lqecc lɛali, akk, et cetera. Donc, tura ma yella ndimari f lqecc, bien sûr, ad iles weqcic-nni neɣ teqcict-nni ad tecbeḥ, ad t-id-ẓren medden, c'est une bonne chose. Mais lameɛna, ma yella deg la tettaɣem-as-d ḥaca la marque, automatiquement, c'est pour ça tura nettaf, par exemple, arrac neɣ tiqcicin ḥemmlen ad lsen. Acuɣer? Parce que deg temẓi-nsen srusuyen-asen. Donc, deg temẓi-nni, imawlan, ad s-inin, c'est pas grave, azen-d-naɣ tisebbaḍin ad cebḥen d amenzu-iw akked et cetera. Sauf que par la suite, imi ara s-qqar, a yemma, a baba, aɣ-iyi-d nekki les Nike, aɣ-iyi-d nekki les Adidas, aɣ-iyi-d le dernier cri, aɣ-iyi-d le jean-agi, et cetera. Donc, ad s-inin, ad walin belli financièrement zmiren ad tebɛen. Donc, est-ce que s-inin ala, alors que d nutni i sen-isnumen, neɣ ad s-inin ih, alors que, ma ara d-taɣeḍ, par exemple, c'est des Nike à 200, 300 euros, par exemple, neɣ kra, est-ce que izmer yiwen ad itbeɛ akkenni rythme-nni? Donc, ar tigi, ur nettxemmim ara. La deuxième cas, par exemple, anida lɛebd yesɛa-d, anda llan les cas, anda i nezmer ad d-nini, ad igati yiwen arraw-is, quelque part, maɛlic. Par exemple, tameṭṭut imi ara d-tarew un enfant, par exemple, handicapé. Donc, imi ara d-tarew un enfant handicapé, neɣ yehlek, déjà yakan, ma ẓriɣ ara xedmeɣ-d yiwet la vidéo yakan, il y a longtemps, après ẓriɣ ara ma twalam-tt neɣ ur tt-twalam ara. Tameṭṭut-nni mi ara d-tarew akken handicapé, en fait, tettarra ṭṭlem f yiman-is, teqqar-as ccɣel am akkenni d nekkini, azul, azul a Tamila. Donc, teqqar-as amzun d la faute-iw nekki. Umbeɛd, d acu i d-iḍerrun? Des fois, argaz-nni ur yettsupporti ara tameṭṭut-nni imi ara d-tarew ad tesɛu, par exemple, un handicapé. Donc, d acu ara yexdem urgaz-nni? Llan yergazen ttbundunin, lxalat ttbundunin, dderya-nsen ttruḥun. Donc, tameṭṭut-nni déjà tesɛa la responsabilité deg uqcic-nni i yesɛan akken un handicap, d wergaz-nni-ines i iruḥen akkenni, umbeɛd ad tafeḍ teddi complètement. Umbeɛd ad s-truḥ la confiance ɣer yergazen, d acu ara texdem? Ad tsakrifyi lḥayat-is f mmi-s. À partir du moment ara tsakrifyi lḥayat-is, ad s-tini, donc, ma ur s-d-fkiɣ ara nekki la santé, ad as-d-fkeɣ autre chose que la santé. Ça veut dire les moyens. À partir de là, ad tkumaṣi ad tgati aqcic-nni, axaṭer Rebbi ur s-d-ifki ara la santé, nekk ad s-d-fkeɣ ayen yehwa. Tagini, nezmer ad d-nini, c'est une compensation. Mais est-ce que c'est pour autant, c'est bien? Non, ce n'est pas bien. Parce que, ad wen-d-iniɣ, un enfant handicapé, ça dépend de l'handicap. D'ailleurs, politiquement correct, ur qqaren ara handicapé, qqaren un enfant en situation de handicap. Parce que handicapé, kra n wass, peut-être ahat ad wen-d-xedmeɣ la vidéo daɣen ɣef annect-agi-nni, handicapé, llan d lɛibad ǧehden, zemren akk i tout. Le fait que, par exemple, ur ttruḥun ara ad xedmen parce que d ifenyan neɣ kra, winna c'est un handicap. Mais mi ara sɛun lehlak deg lkuṛ-nsen, neɣ deg ifassen-nsen, neɣ deg iḍarren-nsen, ils sont en situation de handicap. C'est pour ça le politiquement correct. Et donc, ad nuɣal ar ugati-nni. Donc, tameṭṭut-nni yesɛan akkenni un enfant en situation de handicap, d acu ara texdem? Au fait, ur tettaǧǧa ara mmi-s ad ixdem rien du tout. Ad s-d-texdem lqahwa d nettat, ad s-d-texdem lmakla d nettat, ad s-tesrusuy lqecc d nettat, ad t-tawi lkulij d nettat, et cetera, et cetera. Mais nenna-d, ça dépend des handicaps. Sauf que aqcic-nni, même yesɛa une intelligence, tameṭṭut-nni ur tettwali ara l'intelligence n uqcic-nni parce que d nettat yakan i t-yerran handicapé. Axaṭer, c'est pour ça i d lɛali l'autonomie. C'est pour ça i d Smeḥt-iyi, ɣer-iyi-d, la meilleure façon de gâter ses enfants, c'est de leur placer de l'argent bloqué jusqu'à leurs 20 ans pour payer leurs études. Exactement, a Mexluf, justement, ar tagi i d-teddu. Donc, nniɣ-awen-d, un enfant-nni en situation de handicap, yesɛa des capacités intellectuelles, physiques, et cetera. Sauf que, ma d agla n-s'occuper deg-s, neɣ tameṭṭut-nni s'occuper mliḥ deg-s, mliḥ, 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 umbeɛd, aqcic-nni ad yuɣal encore plus handicapé n wakken i yella akken yakan. Je sais pas ma tfehmem-iyi-d. Donc, daɣen, mi ara d-ilal, par exemple, un enfant handicapé daxel n uxxam, ad d-ilal daɣen un autre enfant, ama d aqcic, ama d taqcict, en bonne santé, ad afen belli, ad tafeḍ belli aqcic-nni d-ilulen akken en bonne santé, ad t-abandonner, en quelque sorte, ad t-s'occuper. Sauf que aqcic-nni amecṭuḥ, hedreɣ-awen-d yakan f warrac imecṭaḥ belli ur d-qqaren ara d acu i yettḥussun. Donc, des fois, par exemple, win i yellan akken bien, di ṭṭala yettsukipin, ur yefhim ara acuɣer. Nniɣ-awen-d la solution d acu-tt, bac ur keččem ara mliḥ deg système-agi. Au lieu, par exemple, ad tfavorizim win i yellan akken en situation de handicap, ce qui est normal, dinim, c'est normal, handicapé ur yezmir ara, donc ad s'occuper mliḥ deg-s. Sauf que aqcic-nni nniḍen yettwabandoni, mais ur teɛlimem ara même pas belli tbandonim. Donc, au lieu ad tbandonim akkenni, ad s-tinim, iya, efk-as kečč akka, xdem-as akka, ad tefhem, et cetera. Donc, voilà. Il faut les responsabiliser. Voilà, exactement. D akken i d-tenna Nasira. Donc, ad nuɣal tura ar ugati-agi. Agati-agi-nni, ma trumarkim, nekkni, par exemple, nesɛa des fois yir lɛeqliya. Acuɣer? Nekki personnellement, j'étais gâté. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, baba d yemma sɛan-d setta teqcicin, sɛiɣ setta yessetma, rniɣ-d nekki d wis sebɛa. Ce qui veut dire, en fait, baba, en quelque sorte, yettraǧu aqcic, parce que nesɛa aqcic, nesɛa dadda, après nanna, kan akken kan, kan akken kan, umbeɛd à partir n yiwet n yessetma, setta teqcicin i d-iruḥen. Après, rniɣ-d nekk d bu setta. Donc, yemma, cfiɣ-as teqqar, tettgalla-yas, teqqar-as, s ixef n bu setta teqcicin. Si tettgalla. Ça veut dire nekk ɛzizeɣ. Ce qui veut dire nekkini ssekkren-iyi-d, ayen i bɣiɣ ay t-id-fken. Mi cfiɣ-d yiwet tikkelt, anida yemma talmu teɛya. Parce que teẓra, yemma tt-yerḥem Rebbi, teɛya, gati teggati, teẓra belli teddi terbiya en quelque sorte. Semḥeɣ-am a yemma, au contraire. D lḥaǧa lɛali. D'ailleurs, même, amek i s-qqaren, Yunsi Farid, yenna-k, nekk ad poser la question autrement, yenna-k, est-ce que nekkni, asmi nella d imecṭaḥ, ur nebɣi ara ad nettwagati? Oui, nettwagati, mais on était pourris. Nerwi, nekk i personnellement, rwiɣ. Cfiɣ-d yiwet tikkelt, asmi lliɣ d amecṭuḥ, cfiɣ ara acu i s-demandé akken i yemma, teggumma, bref, ar berra, ttxbibiḍeɣ deg lqaɛa, sɛiɣ waqila 10 snin deg leɛmer-iw. Mais cfiɣ-as très bien. Ttxbibiḍeɣ, ad ttruɣ, ad ttruɣ, ad ttruɣ. Teṭṭal-iyi-d yemma, tenna-k, ad tru, mmet, mmet, wellah ma teṭṭfeḍ. Iba ttruɣ, ttruɣ, cfiɣ-d wala gneɣ, gneɣ, ɛyiɣ tellement deg imeṭṭawen, ur yi-d-tefki ara ayen i bɣiɣ akkenni, gneɣ. Sauf que, asmi meqqreɣ, sɛiɣ aṭas les problèmes i sɛiɣ par rapport à lɛibad. Parce que mi ara d-ikker uqcic amecṭuḥ deg uxxam, ad s-ttelḥaqen. Baba-s ad s-d-ifk, yemma-s ad s-d-ifk, weltma-s, plutôt, xalti-s ad s-d-ifk, lǧar-is ad s-d-ifk. Tellement ɛziz mara uqcic-nni f la famille-nni, aqcic-nni ur issin ara d acu tt-ikci. Issen ad iṭṭef, ad d-yawi, mais ur issin ara ad ilḥeq, parce que ur ittelḥaq i yiwen, weḥd-s i yella deg uxxam. Donc, à partir de là, imi ara yimɣur, dagini i tteffɣen les égoïstes. Acuɣer? C'est pas parce que diri-t lɛebd-nni, mais parce que yennum ttelḥaqen-as-d. Ur innum ara netta yettelḥaq i medden. Donc, tagini, c'est le premier cas. Anida nekkni, imi ara neggati dderya-nneɣ, nettarra-ten c'est des égoïstes. Voilà. S taɛrabt l'anani, s teqbaylit, bɣan kulci nutni. Ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit, semḥet-iyi. Donc, wagini, c'est le premier cas. Le deuxième cas, mec ara yeggati yiwen dderya-is, issexṣar-as la personnalité-ines. D acu umi qqaren la personnalité? D amek ara yili lɛebd. Une personnalité, lɛebd, d amek ara yili, amek ara yettmeyyiz, amek ara ihedder, amek ara ixeddem. Sauf que aqcic-nni, ma d yella intelligent, ad yuɣal en quelque sorte un petit peu bête. Acuɣer? Parce que yennum ttelḥaqen-as-d kullec. Donc, en fait, il ne fait pas d'effort. Ur ixeddem ara les efforts bac ad d-yawi, par exemple, astilu-yagi-nni, au lieu ad t-id-refdeɣ, ad s-iniɣ, aw, efk-iyi-d astilu-nni. Zemreɣ ad t-id-refdeɣ, mais je préfère ad s-iniɣ, ay, efk-iyi-d astilu-nni. C'est comme ça. Donc, ad s-texṣer la personnalité-ines. Donc, ma yella, par exemple, aqcic amecṭuḥ, ma yella yettwagati, ayen yebɣu yini-d, imawlan-is ad s-semḥen. Iba ad yimɣur, c'est pour ça, ass-agi, ad nṭali lɛibad, anida ad d-heddren un petit peu n'importe quoi. Yernu ur yettseḥḥa ara. D'ailleurs, Iṛumyen, c'est pour ça qqaren, heureusement que le ridicule ne tue pas. Acuɣer? Donc, ayen d-qqareɣ akka, c'est approximatif. Bac ad wen-d-sfehmeɣ juste acuɣer ur ilaq ara yiwen ad iggati, par exemple, dderya-s. Ilaq la modération. Mais à la fin, ad wen-d-sfehmeɣ amek. Moi, j'appelle ça insister. Non, moi, j'appelle ça, il est pourri. Donc, akken i wen-d-nniɣ kan f la personnalité, ad s-tessexṣrem. Donc, aqcic-nni nniɣ-awen-d ad ihedder n'importe quoi, imawlan-is maɛlic, ttamaḥen-as, ad ixeddem n'importe quoi, sans réfléchir. Parce que imawlan-is ttamaḥen-as. C'est pour ça, imi ara yimɣur, ad nẓer lɛibad xeddmen leḥwayeǧ, ad s-teqqareḍ, ya Rebbi, d acu i yexdem akka tura wihin? Neɣ ad s-teqqareḍ, d acu i ddin akka wihin? Il y a des fois même, nekkni yakan, ad neqqar, ya Rebbi, acuɣer i xedmeɣ akka tura annect-a? Acuɣer i d-nniɣ akka tura annect-agi-nni? Donc, on le sait, on le voit, on l'a vécu, nettɛici. D acu daɣen yettuɣal weqcic-nni daɣen sensible. Acuɣer yettuɣal sensible? Parce que ma d agla yennum, imawlan-is ttelḥaqen-as-d, ayen i idemandi fkan-as-d. Et donc, asmi ara yimɣur, ad d-iḥḍer, ad iffeɣ ɣer berra, ad iẓer leḥbab-is, imeddukal-is, qu'est-ce qui se passe? Ad s-yini, efk-iyi-d lḥaǧa-agi, ad s-yini, la, ad icennef. Acuɣer? Ur ixeddem ara la différence gar imawlan-is d berra. Yennum ttelḥaqen-as-d, deg berra daɣen ilaq ad s-d-leḥqen. Nekkini cfiɣ-d, asmi nxeddem le théâtre di CTG, nekkini xeddmeɣ la mise en scène et tout ça, la wid nniḍen i ixeddmen la mise en scène. Sauf que sɛiɣ une méthode, mačči bac ad cekkreɣ iman-iw, mačči bac ad cekkreɣ iman-iw. Sɛiɣ une méthode anda i xeddmeɣ rapide. Donc, wiyaḍ ur zmiren ad tebɛen aussi rapide, acu i xeddmen, ttruḥun xelqen-aɣ-d les problèmes dinna. Au lieu ad qqimeɣ face ar ɣur-sen, ad sen-iniɣ, non, c'est pas comme ça, il suffit juste, ils vont me contrarier, ça veut dire, ad yi-d-inin juste, mačči akka, neɣ quelque chose comme ça, ad feqɛeɣ, ad ruḥeɣ. Tinna, diri-tt. Nekkini, ɛaceɣ-tt. Heddreɣ-awen-d fell-i, ur d-heddreɣ ara f lɛibad, ad wen-d-hedreɣ nekki fell-i. Et donc, texṣer ṭṭbiɛa-w, texṣer la personnalité-inu. Je ne me reconnais pas. Je ne me reconnais pas au fait, oh, c'est pas vrai. Je ne me reconnais pas au fait deg wannect-agi-nni merra. Donc, voilà. Tella yiwet lḥaǧa daɣen-nni, la journée de susceptibilité, on parle. Tella yiwet lḥaǧa daɣen-nni i d-nxelq deg gati-agi-nni, c'est la pire des choses d'ailleurs. Ur tt-nḥemmel ara merra, ur tt-nebɣi ara merra, yiwen ma yebɣa-tt, init-iyi-d kunwi cic, anwi i iḥemmlen la manipulation? Anwi i iḥemmlen les manipulateurs? Anwi i iḥemmlen wid i ixeddmen chantage? Yiwen ma iḥemmel-it. Ibba nekni, lɛebd mi ara iruḥ ad igati mmi-s, ibba yesseḥfaḍ-as amek ara yemmanipuli, yesseḥfaḍ-as amek ara ixeddem chantage. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Ad k-yini uqcic, efk-iyi-d astilu-yagi. Ad s-tiniḍ ur k-t-id-ttakeɣ ara. D acu ara yexdem? Oh papa, s'il te plaît, je t'aime, je t'aime, viens, je vais te faire un câlin. Manipulation. C'est vrai neɣ xaṭi? Une fois tefkiḍ-as astilu-nni, c'est fini. Le chantage. Efk-iyi-d astilu-yagi a papa. Ad s-iniɣ, non, ur k-t-id-ttakeɣ ara. Ad yettru, ad yettɛeggiḍ, akked et cetera. Ma teṭṭalay yemma, yeṭṭalay mmi-s, yettru f lǧal ustilu, ah, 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 astilu. Donc, on a cédé au chantage. Aqcic-nni, arrac imecṭaḥ, même meẓẓiyit, ad fehmen, ad ɣran, ad ssnen. Ssnen. Donc, akken ara d-kkren, ad s-yini, imi s-demandiɣ, efk-iyi-d wagi, yenna-yi-d, ur k-ttakeɣ ara, ur k-ttakeɣ ara. Ttruɣ, yefka-yi-d, ça veut dire à chaque fois ad ttreɣ, ad yi-t-id-ttaken. Tfehmem-iyi-d? Donc, d nekkni i d-iskarayen dderya-nneɣ dans la manipulation et dans le chantage. Ass-agi-nni, ur nḥemmel ara wid yettmanipuliyen, ur nḥemmel ara wid ixeddmen chantage, mais d nekkni i ten-id-yettfabrikiyen. Donc, imi wen-d-heddreɣ annect-agi-nni, heddreɣ-awen, par exemple, l'exemple i d-tefka Ǧamila akked Nasira, nnan-d, nekkni, sɛiɣ yelli, ad s-d-leḥqeɣ, mais ssefhameɣ-as deffir. C'est la bonne solution. Ce qui veut dire, a mmi, ad ak-t-id-fkeɣ, mi d baba-k kan ad ak-t-id-fken, wiyaḍ ur k-t-id-ttaken ara. A mmi, tettruḍ, maɛlic, parce que d tasa, ad k-t-id-fkeɣ, mi lɛebd nniḍen ur tuqiɛ ara lmeɛna deg-k. Même ad temmteḍ, ur tuqiɛ ara lmeɛna deg-k. Donc voilà amek i ilaq ad txedmem i dderya-nwen. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen. Ṭṭalet deg dderya-nwen, wid i teggatim. Ad tafeḍ, ad k-yini efk-iyi-d astilu-yagi-nni, ur s-t-id-tesselḥaqeḍ ara, d acu ara yexdem? Ad yettru. Am akken mi ara truḥem ar tḥanut, ad tawim dderya-nwen, ad iẓer tacuffet, neɣ ad iẓer taḥerrast, neɣ ad iẓer tabiskliṭ, neɣ ad iẓer quelque chose, ad k-yini bɣiɣ-tt, ad s-tiniḍ ala, ad ikkumaṣi iberriḥen daxel centre commercial, neɣ daxel tḥanut-nni, ad yettru, ad yettɣerrad deg lqaɛa, akkit, et cetera. C'est de la violence. C'est de la violence contre lui, c'est de la violence contre imawlan-is, c'est de la violence i wid i d-yessenzihen. C'est pour ça, lɛebd, mi ara yawi dderya-is dans un centre commercial, par exemple, neɣ ar tḥanut, ad t-id-ṭṭalayen merra medden, ad t-iɣiḍ lḥal acuɣer ad t-id-ṭṭalayen. Umbeɛd ad ikumaṣi ad yettjustifya. Ah, akka i ixeddem toujours, d acu ara s-txedmeḍ? Allah ɣaleb. Iwumi ara tjustifyim? C'est tout simplement non, non. Tella yiwet lḥaǧa daɣen-nni. Dderya ara teggatim, d acu i d-tettawi? Tettawi-d aṭas n leḥwayeǧ n diri, anida ad terrem aqcic-nni neɣ taqcict-nni d ifenyanen. C'est des feignants. Ur xeddmen ara absolument rien. Donc, tefka un exemple simple. Llant, par exemple, lxalat i yeqqaren, sɛiɣ argaz-iw, wellah ma yezmer ad yessired ula d taferciṭ. Acuɣer? Parce que yemma-s, même meqqer, txeddem kullec i netta. Neɣ yesɛa weltma-s deg uxxam, d weltma-s i ixeddmen kullec. Netta ad d-yaweḍ, ad iqqim ar ṭabla, ad yečč, ad ikker, ad iruḥ. Donc yemma-s, zeɛma ad iruḥ ad ikker, ad yessired taferciṭ, ad tini xaṭi a mmi, xaṭi a mmi, ur ssirid ara, xaṭi. Donc, tagi daɣen, c'est une forme de gâterie, ur ilaq ara. Donc, personnellement, j'ai gâté personne de mes enfants. Et c'est bien, c'est une bonne chose. Et donc, neskar-iten-id un petit peu. Et dans la violence, c'est quoi? Di mi ara k-yini, efk-iyi-d, D win i wen-d-nniɣ akken d aberraḥ, yerna izmer llan dderya i yekkaten imawlan-nsen, même d imecṭaḥ. Ad s-yini efk-iyi-d wagi, ad s-yini ala, ad d-irfed soit ad iwet baba-s, neɣ ad d-irfed lḥaǧa ad tt-iwet lqaɛa, akked et cetera. Donc, c'est de la violence. Donc, nekki bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen l'exemple. Ad s-txedmem i l'exemple-agi gar-awen kan, weḥd-nwen kan. Ok? Donc, par exemple, aderɣal. Lɛebd ur nsekd ara, aderɣal. Ma t-yennum, yettaṭṭafen-as afus, ttawin-t. Jamais ad yuɣal ad yissin iberdan weḥd-s. Ma trumarkim, nekkni zik, par exemple, tella yiwet tmeṭṭut deg Ifri, d taderɣalt, tettruḥ arma d tali, ad teẓrem akka d iberdan, d leɣwabi, et cetera, ad tṣubb arma d tali deg Ifri, arma d iɣẓer-nni n wadda, ad truḥ ad d-tagem aman, ad d-tali. Asmi nella d imecṭaḥ, neqqar-as amek. Au fait, c'est une question juste d'habitude. Ad wen-d-rnuɣ un exemple concret. Hakim, c'est connu, les enfants, ça reste ingrat. Exactement. Hakim IB, yenna-d un mot aussi, tagi, surtout tt-id-nniɣ, c'est les enfants, ça reste ingrat. Ça veut dire, lɛebd-nni wara tessnem akken ad s-tesselḥaqem, umbeɛd, à la fin même, asmi ara yimɣur, il ne reconnaît même pas imawlan-is. Parce que vous lui avez tellement donné. C'est pour ça qqaren tura imawlan, wellah, ay arraw-iw ma ḥesben-iyi. Sagi d-tekka daɣen, tanemmirt-ik. Non, Tariq, je la connais. Ah, Nasira, tu la connais? Eh ben, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren, mais cfiɣ-d ɣef tmeṭṭut-nni, mais vraiment, steɛṛfeɣ s-yes. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire concrète, anida yiwet tmeṭṭut d taderɣalt, asmi tkumaṣi, ad wen-d-ḥkuɣ snat. Yiwet, asmi tkumaṣi, yettruḥ-as usekkud, d acu i texdem? Truḥ teṭṭef akk les repères deg lkarti-nni-ines. Anda i tella tḥanut, anda yella la pharmacie, anda yella winna, tḥetteb les pas, acḥal les pas, abeḥri, asemmiḍ, et cetera. Tig akk, tig akk ttkalkulin-asent merra. Sauf que tin nniḍen, amek i texdem? Ur tesɛi ara, amek ara d-nini, ur tesɛi ara, tesɛa, tugad, ffeɣ as iruḥ, puis ur tesɛi ara imawlan, ur tesɛi ara dderya, teqqim deg uxxam, au lieu ad truḥ ad teṭṭef les repères-ines, d acu i texdem? Teqqim deg uxxam parce que teddiprimi, as iruḥ usekkud, et asmi s-iruḥ usekkud complètement, tuɣal tettagad ad teffeɣ ɣer berra. Ur teẓri ara anda tella tḥanut-nni, ur teẓri ara akka, ur teẓri ara akka, ur teẓri ara akka. Kra n wass ad d-awiɣ Karima, Karima d taqbaylit, d taderɣalt, tettruḥ partout, tettruḥ mais vraiment partout. Donc j'ai mon beau-frère qui est un exemple. Oui, effectivement, ce sont des exemples à considérer. Donc Karima, teɛya tḥekku-yaɣ, par exemple, ma teṭṭef métro, la ligne 7 par exemple, chaque station tesɛa quelque chose i s ara s-d-yinin belli attaya deg la station telle. Par exemple, Opéra, tenna-yak ma d-tawḍeḍ Opéra ad ldint tewwura, ila ubeḥri ad d-ikcem. Yella le courant d'air, par exemple, Opéra. Nekkni yella kra n wass neṭṭal ma yella ubeḥri deg l'Opéra neɣ quelque chose comme ça, xaṭi. Donc, imi ara k-tini, par exemple, imi ara d-awḍeɣ ɣer la station, par exemple, Temple neɣ quelque chose comme ça, yella lberwi différent kan da nniḍen. Amek, ayen i s-ikkes Rebbi deg wallen-is, ifka-yas-t-id Rebbi d la mémoire. Nekkni acuɣer des fois ur nesɛi ara la mémoire? Parce que nesɛa le visuel. C'est pour ça neqqar la mémoire visuelle et la mémoire mentale. Tfehmem-iyi-d? Donc, nettat yekkes-as la mémoire visuelle, yefka-yas-d une mémoire mentale. Donc, bac ur nettɛeṭṭil ara, justement, f annect-agi merra. Donc, bac ad wen-d-iniɣ kan, gâter son enfant, c'est pas bon. Bien sûr, ad s-tleḥqem, par exemple, ayen yebɣa, mais ayen i iṣelḥen. Et donc, ma d agla tettelḥaqem-as sans compter, ad d-iḥḍer un moment, ils ont le sens accentué par rapport à la normale. Hakim, Karima Ait Barham, tenna-yak, ils ont le sens accentué par rapport à la normale. Bien sûr, ur ttɛicen ara deg la réalité. Ttɛicen toujours dans un monde différent. Le monde de la facilité, le monde de la magie. A baba, ḥwaǧeɣ astilu-agi. Ax a mmi, a yemma, ḥwaǧeɣ tawraqt-agi. Ax a mmi, a yemma, bɣiɣ ad ččeɣ ayagi. Ax a mmi. Donc, c'est un monde imaginaire. Asmi ara ffɣen deg uxxam, ad ffɣen ar berra, dinna ttafen-d iman-nsen, ccɣel am akkenni, ils sont complètement perdus. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, ma yella aqcic neɣ taqcict ur tsellek ara aqerruy-is di berra, neɣ tesɛa des problèmes. Remarquez yiwet lḥaǧa, llan lɛibad ur ttsupportin ara, par exemple, l'hypocrisie. Llan lɛibad ttsupportin l'hypocrisie. Ad twalim lɛibad i yellan gâtés, ad tafem, i ttsupportin l'hypocrisie. Ay tuqa ara, ak i yella win. L'essentiel nekki, sɛiɣ lfayda ɣur-s, ruḥ ad tt-id-awiɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, l'exemple de l'artiste Brahim Taïeb. Exactement, là, et c'est Mstiti, merra d iderɣalen, mais ttɣennin akkit, et cetera. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, Agati, c'est bien, mais par contre, les pourrir, ccɣel ma akken arma tessexṣarem-ten, ce n'est pas bon. D acu i d lɛali, ayen i yebɣa uqcic neɣ teqcict, fket-as-d, il y a aucun problème. Mais d acu, ilaq ad s-tesfehmem deffir, d acu i d-qqaren non. Donc, bac ad ken-iɛiwen lḥal amek ara tṛebbim dderya-nni, même s winat, xedmet-d juste sous forme d'un programme. Le programme-agi-nni d acu-t? C'est que, ha-t-ah d acu i tzemreḍ ad txedmeḍ a mmi, ha-t-ah d acu ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Voilà. Donc, bac ad d-isker yiwen dderya-s s ugati, ce n'est pas bon. Non, j'ai parlé des personnes aveugles. Ah, d'accord, Karima, j'avais pas compris. Parce que la phrase, elle était incomplète. Donc, comme moi, je supporte jamais l'hypocrisie. Tanemmirt, Abdelnour. Voilà. Donc, d acu i wen-d-nniɣ, yebɣa yiwen ad d-iṛebbi dderya-is ad ilin autonome, la première chose, izmer ma sen-teqqarem tout le temps i dderya-nwen, tout le temps, tout le temps, tout le temps, je suis fier de toi. Steɛṛfeɣ a mmi, steɛṛfeɣ d acu i txedmeḍ, ad txedmeḍ weḥd-k, steɛṛfeɣ a mmi. Ah, tessexṣareḍ acu i ketben-agi, c'est pas grave, nessexṣar akkit merra, ɛiwed-as a mmi. Tecfam les trois personnages-nni i wen-d-hedreɣ akkenni, les trois personnages, anda i wen-d-nniɣ akken yiwen ad s-yini a mmi, ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan d iṣurdiyen, ur k-ttḥerṣeɣ ara, et cetera, ffeɣ-d kan d ṭṭbib, yaweḍ ad s-yini a mmi, ayen i mi tzemreḍ kan xdem, ur tezmireḍ ara, a wis tlata-nni ad s-iqqar, gma-k akka, wahin akka, wahin yessen akteṛ-ik, wahin ixeddem akka, wahin ixeddem akka. Donc, d win i wen-d-nniɣ. Donc, ilaq ad d-tṛebbim am ulemmas-nni neɣ am umenzu-nni. Le troisième-nni, il ne faut même pas utiliser la méthode-nni parce que ce n'est pas bon. Dderya-nwen ma bɣan ad ilin autonome azekka, init-asen a mmi, je suis fier de toi. Xedmet-asen des limites. Ad k-d-fkeɣ wagi, y a pas de problème. Xali Lhadi, ad t-idker Rebbi s lxir, Lhadi Ǧarud, ihedder d aɛefrit deg lehdur. Kra n wass ad wen-d-xedmeɣ en direct yid-s. Xali Lhadi, ini-as i mmi-s deg les vacances. Ini-as a mmi, ini-as, ruḥ ad truḥeḍ anda k-yehwa. Acḥal i teḥwaǧeḍ iṣurdiyen? Teḥwaǧeḍ ṭṭuq? Aha, ruḥ ad truḥeḍ. Iruḥ mmi-s, iḥewwes, almi yeɛya, yuɣal-d axxam-is, a baba dayen. Ini-as, a mmi tḥewwseḍ? Ini-as, ḥewwseɣ. Ini-as, donc txedmeḍ ayen i tebɣiḍ. Ini-as, xedmeɣ ayen i bɣiɣ. Ini-as, iba tura bɣiɣ ad teffɣeḍ ayen bɣiɣ tura nekkini. C'est une bonne technique. Iba arraw-is, lḥemdullah Rebbi, ass-agi-nni, ad ten-nerr d rebḥen merra, ffɣen-d akk d lqariyat, ffɣen akk d des ingénieurs, akk, et cetera. Donc, il y a des méthodes. Nekkni, d acu ɣ-ixuṣṣen, par exemple, di tmurt, on les a, voilà, exactement, Nasira. Donc, d acu ɣ-ixuṣṣen nekkni di tmurt, ilaq yiwen, ilaq ad tt-txedmem, ilaq ad tt-txedmem, c'est vraiment très, très important. Ur ttɣimat ara weḥd-nwen, chacun ad, amek i s-qqaren, ad ittṛebbi dderya-s à sa façon. Parce que nekki, par exemple, un exemple, sɛiɣ dderya, ad ten-ggatiɣ, c'est à ma façon, parce que nniɣ-as, d arraw-iw, ur ilaq ara ad ten-xaṣṣen deg lḥaǧa, ur ilaq ara akka, ur ilaq ara akkagini. Donc, comment ça se passe? Ad sen-fkeɣ ayen i ilaqen. Sauf que plus tard, y a pas qqareɣ, ya Rebbi, d acu i yi-yewwin ar deg-i. Acu kan, 2 secondes. Donc, ad s-qqareɣ, ya Rebbi, d acu i yi-yewwin xedmeɣ annect-agi-nni. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ tura kunwi, ṛebbit-ten, mi sḥefḍet-asen d acu umi qqaren non. Ad s-tiniḍ i mmi-twen, neɣ yelli-twen, ad s-tiniḍ, écoute, demandez-iyi-d ad k-t-id-fkeɣ. Mais ma nniɣ-ak-d non, c'est non. Ce qui veut dire, aqcic-nni, yeḥfeḍ ciṭuḥ la manipulation et le chantage. On est bien d'accord. Mais, llant daɣen, hedreɣ-awen-d f les habitudes. Tecfam, nniɣ-awen-d les habitudes. Kulci d les habitudes. Ma tessnumem-asen, tettelḥaqem-asen ayen bɣan, ad uɣalen toujours ad ttawin ayen bɣan. Ma d agla tessnumem-asen, tettelḥaqem-asen ayen bɣan, mais teqqarem-asen non, tikkelt-agi non, tikkelt-agi ur k-ttakeɣ ara yagi, tikkelt-agi ur k-ttakeɣ ara yagi-nni, donc ad ttawin daɣen d tanamit. A s-yini, a baba, ssneɣ-t. Acuɣer ma trumarkim des fois, a s-yini i yemma-s, a s-yini, a yemma, efk-iyi-d par exemple stylo-agi. Bon, ttawiɣ toujours l'exemple, stylo deg ufus-iw. A s-yini yemma, par exemple, efk-iyi-d stylo-agi. Yemma-s a s-tini non. A s-yini, d'accord. Iruḥ ar baba-s, a s-yini, a baba, efk-iyi-d stylo-agi. A s-yini, d'accord a mmi, iyya, ha stylo, ha. Ẓran, ẓran aniwi d-yettelḥaqen, wi d-yettelḥaqen ara. Ẓran acu axmen. D wigi mi qqaren la manipulation. Ad iruḥ ar yemma-s. Ad wen-d-fkeɣ un exemple nniḍen daɣen-nni. Nekkini, personnellement, asmi d-ttawiɣ yelli, nniɣ-awen-d briɣ d l'ex-femme, et cetera. Et donc, mi ara d-awiɣ, par exemple, yelli, ad tt-id-awiɣ axxam, ad neqqim, ad nečč, et cetera. Ad yi-d-demandi lḥaǧa. Après, ad s-iniɣ a yelli, non, ad s-iniɣ ur tt-id-ttakeɣ ara. D acu ad d-tini? Ad d-tini, papa, j'ai envie de rentrer chez moi. Ad ruḥeɣ ar yemma, ad ruḥeɣ ar yemma. Iqerḥ-iyi lḥal, ttawiɣ-tt-id un week-end sur deux. Ad tt-id-awiɣ ar dagi, sgamiɣ ad s-d-fkeɣ astilu-agi, ad yi-d-tini, a baba, nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer yemma. Iqerḥ-iyi lḥal. Au début, qqareɣ-as, bon, exceptionnellement, hax. Mais ufiɣ-tt par la suite, ufiɣ-tt teḥrec. Malgré meẓẓiyet, 3 snin deg leɛmer-is. Teḥrec, teḥrec, teḥrec. Acuɣer? Parce que arrac imecṭaḥ, ils ne sont pas innocents. Akka qqaren akkenni. Ssnen xir-nneɣ, fehmen xir-nneɣ, ttmeyyizen xir-nneɣ. Acuɣer? Parce que nekkni nesɛa aṭas les problèmes, nutni ur sɛin ara aṭas les problèmes. Aproblème-nsen d acu-t? Ḥwaǧeɣ, ilaq ad t-id-awiɣ. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça, et mi ara d-iruḥ, attends, il y a un problème à Tariq, gma, leur mère, elle contredit leur père. Merci beaucoup, Abdelnour. C'est une très, très bonne chose i d-tenniḍ. D'ailleurs, fell-as i ara d-hedreɣ tura. Il y a des fois daɣen, argaz d tmeṭṭut. Ma d agla aqcic-nni, yemma-s as-tini ala, baba-s as-t-id-yefk, ce n'est pas bon. Parce que din ara d-texleq taɛdawit deg uqcic-nni ar yemma-s. Acuɣer baba yettlaḥaq-iyi-d kemm d xaṭi? Tanemmirt-ik a Abdelnour. Alors, dagi, le plus important, il faut que les parents soient coordonnés à ce qu'ils disent à leur enfant. Oui, a Hakim, exactement, Hakim. D ayen i d-yenna uẓar-iw, Abdelnour. Exactement. Donc, ilaq imawlan, ilaq ad ilin akken i d-yenna yiwen ara d-yini wayeḍ. Même yeɣleḍ. Donc, ma, par exemple, tameṭṭut-nni, par exemple, yemma-s-nni, tenna-yas, par exemple, lḥaǧa-agi, c'est pas comme ça. Umbeɛd baba-s-nni ad iṭil, au fait, d aqcic-nni i yesɛan lḥeqq. Amek ara s-ixdem, ad s-yini, bon, yemma-k tenna-d c'est pas cas, ruḥ ad teqqimeḍ din. Ad iruḥ ad s-yini yemma-s-nni, tameṭṭut-nni, ad s-yini yya ɣer dihin, ad s-yini, écoute, aqcic-nni yesɛa lḥeqq, akka i xeddmen medden. Ilaq tura ad d-naf une façon amek ara s-d-nini i uqcic-nni, bac ur m-d-iqqar ara d kemm i iɣelṭen. Donc, ilaq ad d-tafem, en quelque sorte, amek ara txedmem belli aqcic-nni neɣ taqcict-nni ur ken-id-iẓerr ara, ataya tesɛam, amek ara m-d-iniɣ, ataya kunwi déjà yakan ur tettemsefhamem ara. Donc, ma d agla sin yid-sen ur ttemsefhamen ara, c'est pas bon. La deuxième des choses daɣen, dderya, par exemple, enfin, plutôt imawlan. Ur zmiren ad ruḥen yiwen deg-sen ad d-ittaɣ n'importe quoi, alors que ur iseqsay ara wayeḍ. Dderya ẓerren, ad s-yini, tiens, yemma txeddem n'importe quoi, alors baba ur iɛlim ara même pas. Axaṭer mi ara d-yaweḍ wergaz-nni axxam, ad s-yini, acu d wagini? Ad s-yini, ruḥ d-yini, acuɣer i yi-d-tenniḍ ara? Tfehmem-iyi? Aqcic-nni din i yella. Ad s-yini, donc, yemma txeddem un petit peu n'importe quoi. Donc, il peut utiliser le cas-agi-nni akken ara s-yini i yemma-s, de toute façon, kemm tu fais n'importe quoi, baba-k i yi-d-yenna tikkelt iɛeddan. Acu kan acu i d-tenna Tamila, tenna-k, moi aussi, j'utilise cette méthode avec mon fils de 14 ans, je lui dis tous les matins, j'ai confiance en toi, tu es le meilleur, et cetera. Voilà, c'est une très bonne chose a Tamila. Win i yebɣan ad irebbi dderya-is dans les bonnes conditions, ad s-iqqar toujours, je suis fier de toi, bravo mon fils, je suis là pour toi, aql-in dagi ara iliɣ i keččini, ma la teḥwaǧeḍ-iyi, ad k-ɛiwneɣ, ad dduɣ yid-k, di leqraya, iyya ad k-sḥefḍeɣ, sken-iyi-d d acu ur tefhimeḍ ara, ad k-t-id-iniɣ, et cetera. Lɛibad, ma d agla. Après, il y a autre chose daɣen-nni, dderya-nwen, c'est très, très important. Dderya ḥercen, ḥercen mliḥ, mliḥ. Wagi nniɣ-awen-t-id yakan deg zik wagi, belli dderya ḥercen. D acu i zemreɣ ad wen-d-fkeɣ comme conseil? Le conseil, c'est que aqcic amecṭuḥ, amek i s-qqaren, d acu umi qqaren la reconversion professionnelle. La reconversion professionnelle, mi ara iẓer yiwen ur yezmir ad ixdem lḥaǧa-agi, ad iruḥ ad tt-ixdem. Mecka daɣen yiwen, par exemple, daɣen ur yeẓri acu ixdem comme formation, comme ixeddim, lxedma-nni i ixeddem akken zik ur yezmir ara, suite lehlak neɣ quelque chose comme ça, ad iruḥ ad ixdem une reconversion. Ça veut dire ad s-xedmen des tests d acu ixdem. Aqcic amecṭuḥ, préparer-t-id deg mi ara yili meẓẓi. Asmi ara yili meẓẓi, ruḥ awit-t ad yurar lfoot, ruḥ awit-t ad ixdem le tir à l'arc, ruḥ awit-t, je ne sais pas quoi, les activités merra i yellan, awit-t ad t-ixdem. Ḥaca ma yufa-d weḥd-s d acu i iḥemmel, d acu i yebɣa. Tfehmem-iyi? C'est très important parce que arrac ayen bɣan. Remarquez arrac deg uxxam. Imi ara s-tefkeḍ ajewwi-agi-nni, ad t-yebɣu ad yetturar s-yes, ad iẓer ajewwi-nni akka, ad t-iḍegger, ad iruḥ ad d-irfed yiwen nniḍen. Ṭṭalayen toujours quelque chose de nouveau, quelque chose n ujdid ara d-awin. Donc ur ttɣimat ara deg wayen-nni kan. Ayagi-nni, ayen i yeḥkim Branken, et c'est dispute assurée. Voilà, exactement. C'est de la dispute assurée. Donc, arrac-nni ḥemmlen toujours ayen yeɛnan ajdid, ajdid, ajdid. Ḥaca ma d asmi ara d-ɣin. Remarquez daɣen yiwet n lḥaǧa. Ad twalim, par exemple, dderya, ad tafeḍ astilu ur t-yeḥwaǧ ara, ad t-iḍegger. Ma iruḥ ad iṭṭef ajewwi nniḍen. Ad iruḥ gma-s neɣ am weltma-s, ad yerfed astilu-nni, ad ixdem akka tiṭ, ad as-yini, ah, inu, kan ad s-t-ikkes. Ur t-yuḥwaǧ ara, mais inu. Kis qqaren, qqaren-as c'est de l'égoïsme. Hata d acu i d-yettawi ugati-nni. Yella des fois daɣen, ilaq ad sen-tesḥefḍem qu'est-ce que ça veut dire le partage. A mmi, ad k-d-fkeɣ, kečč en échange, efk-iyi-d. Haka. Imi ara truḥeḍ ar lkuliǧ, ad k-d-ifk yiwen ass-agi-nni un petit gâteau, kečči azekka, awi-yas un gâteau. Ma yella yefka yiwen, yefka-k-d ass-agi stylo tketbeḍ, azekka yeḥwaǧ-ik, yedumandi-yak-d la gomme, efk-as-tt. Et donc, wagi daɣen, c'est le partage. C'est pour ça, par exemple, ma tṛumarkim, dderya i yettruḥun ar la crèche, dderya ur yettruḥun ar la crèche, ils sont différents. Parce que win yettruḥun ar la crèche, yettilin warrac nniḍen, donc xeddmen leḥwayeǧ gar-asen, tturaren s les jouets, et cetera. Sauf que aqcic-nni ad d-ikkren akken, neɣ taqcict-nni ad d-ikkren akken deg uxxam weḥd-s, ur yessin ara qu'est-ce que ça veut dire le partage. Dagi daɣenni i d-ittekkar daɣen la différence gar dderya. Tfehmem? Il y a beaucoup de choses au fait. Merci à gma, c'est l'heure d'aller travailler. Merci à Abdellah. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ deg wannect-agi merra, dderya, ils sont très, très intelligents. Ma d agella teggatim-ten, neɣ tettelḥaqem-asen ayen bɣan, sans contrefaçon, enfin, sans contrepartie, sans contrepartie. Ça veut dire, ad sen-telḥaqem lḥaǧa, ad s-tinim, axa ak-d-fkeɣ astilu-agi, mais on fait un exemple simple, un exemple simple. Aṭas i s-iqqaren, l'informatique, les écrans, diri-ten i warrac imecṭaḥ. Bon, quelque part, sɛan lḥeqq, nekk ɣur-i, quelque part, ur sɛin ara lḥeqq. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Parce que aql-aɣ deg yiwen le monde de la technologie. Dagi, par exemple, deg l'Europe, wid ara d-iruḥen ar deg Fransa, d'ailleurs, je vous conseille, kunwi deg tmurt, wid ara d-iruḥen ar l'Europe, ɣret l'informatique. Ad d-yaweḍ yiwen, c'est un informaticien, ar Fransa, yesɛa lekwaɣeḍ, neɣ ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, d les sociétés ara s-ixedmen lekwaɣeḍ i win i yesɛan l'informatique. Acuɣer? Parce que c'est le métier de l'avenir. Donc, imi ara wen-inin, ur ilaq ara les écrans i dderya-nwen. C'est vrai, les écrans, ma yella, remarquez zik, nketteb f tewriqin. Deg wasmi d-iḥḍer uportable d l'ordinateur, nketteb s winat. Aṭas tura i ixeddmen les fautes d'orthographe, les fautes de conjugaison, akkit, et cetera. Iɛreq-aɣ même leketba-nni s stylo, ur nesɛi ara une bonne écriture, mačči am zik nesɛa une très belle écriture, et cetera. Donc, aportable ad tceyyɛeḍ un SMS, par exemple, il y a les diminutifs-nni, MDR, ça veut dire mort de rire, et cetera. Umbeɛd, nuɣal ur nessin ara même pas l'orthographe. Ur neẓri ara même amek i yettwakteb mort de rire. Tfehmem-iyi-d? Ḥaca MDR. C'est pour ça i yellan aṭas tura, amek ay d-nniɣ, la langue française, neɣ taɛrabt, neɣ taqbaylit, neɣ, enfin, taqbaylit mazal ɛad. Donc, mi taɛrabt, par exemple, les langues i yettwahdaren yakan, i yettwaktaben yakan, asmi d-iḥḍer l'informatique-agi-nni, sruḥen-asen. Donc, ad d-uɣaleɣ tura ar warrac-nni. Dderya-nni, imi ara sen-tefkem les portables, par exemple, ad yetturar, ur s-telḥaqet ara un jeu de guerre, neɣ un jeu de violence, neɣ kra, fket-asen des jeux éducatifs. Yerna, une demi-heure, une demi-heure, c'est bon. Nekkini, yelli, cfiɣ, par exemple, ad s-fkeɣ, par exemple, aportable i wat tetturar, amek i s-xeddmeɣ? Xeddmeɣ-as réveil en même temps. Nniɣ-as, imi ara yessuni réveil, ḥbes. Donc, imi ara yessuni réveil, des fois, tettrici. Asmi ara tettrici, ad s-iniɣ, tu as triché, eh ben, tu es puni. Eh ben, la prochaine fois, ur m-t-id-ttakeɣ ara. Effectivement, ur s-t-id-ttelḥaqeɣ ara. Par la suite, les habitudes-nni i wen-d-nniɣ akkenni, imi ara s-fkeɣ aportable-nni ad turar, ad yessuni, ad s-iniɣ, papa, dayen, yessuni. Ad s-iniɣ, ah, parce que tu as été honnête avec moi, puisque ur teffireḍ ara, ur tukireḍ ara. Donc, d acu ara xedmeɣ? Ad am-d-rnuɣ ar iḍ-a 10 minutes. Donc, bac ad tesḥefḍem i dderya-nwen amek ara yilin sɛun la confiance, en même temps wen ttaɣen awal, c'est la récompense suite à une demande. Ad k-d-fkeɣ aportable, ad yessuni, ḥbes. Donc, ma d agla yessuni, ur yi-t-id-tefkiḍ ara, punition. Ma d agla yessuni, tefkiḍ-iyi-t-id, récompense. Ha xemmi, rnu urar ar iḍ-a. Ha-t-a amek ara d-ikker s lɛeqliya-nni, anida ara s-yini, ma xedmeɣ lḥaǧa yelhan, automatiquement, baba neɣ yemma ad yi-d-fken encore plus. Même deg lxedma, par exemple, ma taweḍ, ma yella txeddmeḍ nnig lxedma-k, amɛellem-nni, des fois, ad tafeḍ il est reconnaissant, akini, ad s-tɛerfeḍ, c'est pour ça i ttelḥaqen des primes d'emploi, les primes du travail, et cetera. Parce que ixeddamen-nni xedmen kter n wayen i ilaq ad xedmen. Mais il y a des mɛellmen, bien sûr, ur steɛṛifen ara, xedmen akken i k-yeɛǧeb, ur steɛṛifen ara. Donc, ha-t-a, Je pense que j'ai fait le tour, mais bon, aṭas n leḥwayeǧ mazal ara da, normalement ad hedreɣ fell-asen, mais ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ fell-as. Ma d agla yeɛǧeb-awen toujours le sujet-agi, neɣ ma d agla tesɛam un autre sujet, par exemple, i fi tebɣam ad nehder, avec un énorme plaisir, init-iyi-d kan. Donc, en gros, ad tgâtim dderya-nwen, ce n'est pas bon. Donc, remarquez kunwi déjà ya, imi ara twalim, remarquez kunwi ɣaren-iyi-d medden deg ṣṣbeḥ. Wa, smeḥt-iyi kan, ɣaren-iyi-d medden, et pourtant, cciɣ-asen message i d-ɣer tira. Donc, nniɣ-awen-d, d'accord, remarquez kunwi yakan, imi ara twalim yiwen deg ubrid, par exemple, il est trop gâté, as-teqqarem, oh, ya Rebbi, akka i tettrebga. Nenna-tt-id tagi. Mais asmi ara ɣ-d-teḥḍer nekni, ad nesɛu dderya, nettgati-ten, on fait même pas attention. Nekkini, ɛyuɣ qqareɣ, ɛbad i Rebbi wihin dderya-is. Acu kan d acu i d-yenna Lbacir? Yenna-k, pour les enfants de moins de 3 ans, les écrans sont déconseillés. Au-delà de 3 ans, l'exposition aux écrans doit être raisonnable, mais à condition de ne pas se déconnecter de la réalité et d'autres jeux. Voilà. Et d'autres jeux manuels. Oui, bien sûr, Lbacir, d ayen i d-nniɣ. Nniɣ-awen-d, on est dans un monde de technologie, ce qui veut dire ur tezmirem ara, ur s-tettelḥaqem ara i mmi-twen aportable neɣ l'ordinateur, ad yessi amek ara ymanipuli. Tura, dagi di Fransa, par exemple, llan des ateliers d'informatique i lɛibad imeqqranen, i les vieux. Tfehmeḍ-iyi? Lɛibad imeqqranen, imɣaren d temɣarin, ur ssinen ara, parce que aql-aɣ deg yiwen le monde tura, kullec yuɣal informatisé, kullec yuɣal sur internet. Donc, ma d agla dderya-nneɣ, dès le début, ur sen-nesseḥfaḍ ara amek ara manipuler l'internet, ur nettraǧu ara ḥaca ma qqlen d imɣaren, ur ẓrin ara même pas amek ara manipuler l'internet. Mais quelque part, akka i d-yenna Lbacir, ur ilaq ara ad yili aṭas l'exposition, par exemple, ar les écrans-nni. Tagi, ma tebɣam ad nehder une autre fois. Alors, Numidia Raquel. Azul, c'est vrai, il faut laisser les enfants choisir les activités. J'ai une fille de 11 ans, je voulais qu'elle fasse le sport de combat, mais elle n'aime pas du tout. Et ça fait 3 ans, je l'ai laissée. Attends, ça fait ce qu'elle veut, la natation et le dessin. Maintenant, elle est épanouie. Voilà, tanemmirt-im a Numidia. Justement, parce que dderya-nneɣ d ayen i wen-d-nniɣ, ilaq ad sen-txedmem merra les activités i twalam tessnem-tent. Donc, le dessin, nekkini, par exemple, yelli, ad s-iniɣ efk-iyi-d un tournevis plat, yefka un tournevis plat. Ad s-iniɣ, tiens, awi-d la visseuse, awi-d la visseuse. Ad s-iniɣ, ya nxem, par exemple, amesmar-agi deg at nesṭa, tfuḥ ad tesṭa. Tessen d acu d la visseuse, tessen d acu d la pince, tessen d acu d, tessen kullec. Même le bricolage, d taqemqumt. Teɛya tikkelt, cfiɣ deg asmi la meẓẓiyet, terẓa abucun-nni, amek i s-qqaren, Nutella, d acu i tenna-yas, tenna-yas, ayu terẓiḍ, tenna-yas, t'inquiète maman, tenna-yas, yella le pistolet à colle. Truḥ tewwi-d le pistolet à colle, txeddem akka, tcuf-it, tessers taqbaylit, txeddem-it. Tesɛa 3 ans deg leɛmer-is. 3 ans. Donc, arrac imecṭaḥ i wen-d-nniɣ, ḥercen, ssnen, fehmen, d nekkni ara sen-d-yawin lḥaǧa deg ujdid, mačči d nutni. Au lieu ad d-nesker dderya-nneɣ, ad tteklen fell-aneɣ, neɣ ad tteklen fell-aɣ, au contraire, ilaq dderya-nneɣ ad ilin autonomes. C'est pour ça, imi ara teqqareḍ i dderya-nwen, je suis fier de toi, mon fils, je suis fier de toi, ma fille. Et donc, ad s-tiniḍ, papa, il est fier de moi. Ça veut dire, ssneɣ. Eh ben, ad tkumaṣi ad tettqerreb ar zdat. Mais lɛebd-nni war teqqareḍ akken, mais tu es bête, tu es con, et cetera, wid akken msakit. Neɣ lɛebd-nni war tessneḍ akken tettelḥaqeḍ-as-d kullec. C'est comme ça. Ssneɣ, par exemple, irgazen qqaren-iyi-d deg la tameṭṭut-iw, wallah ma tessen même pas ad tesseww une omelette. Tameṭṭut ur tesseww ara une omelette. Effectivement, llant. Llant, mais parce que mecki ara d-tekker, par exemple, anida d yemma-s i s-ixeddmen kullec. Llant lxalat, elles handicape dderya-nsen. Après, quand même, c'est inimaginable, mais ça existe. Voilà, Ouladi, je pense que j'ai fait le tour des libertés alors qu'on ne fait rien. Voilà. Donc, ma yella akka wen-d-nniɣ akka, ma yella kra n sujet i tebɣam ad nehder fell-as, il y a aucun problème. Ɣret-iyi-d, Ḥakim, il ne faut jamais décourager un enfant qui essaye de faire quelque chose de positif. Mais bien sûr, c'est pour ça qu'il faut toujours dire, je suis fier de toi, je suis fier de toi, je suis fier de toi. Akken ad teskerem dderya-nwen autonome. Parce que l'autonomie, a wladi, wallah, c'est la plus belle chose. C'est pour ça wen-d-qqareɣ, lɛebd i yedderɣlen, ad tafem ixeddem plus que deg wayen i ixeddem yiwen nniḍen i yessekden. Donc, parce que c'est une question d'habitude, c'est une question. Nɛawen tameṭṭut-nni deg Ifri, tettruḥ arma d tala, tettagem-d, tettuɣal-d axxam, ur tɣelli. Nekkni aql-aɣ s wallen-nneɣ, des fois nɣelli, des fois nkeččem deg uxemjan, akk, et cetera, parce que on fait pas attention. Mais nutni, ils calculent tout. Voilà la vidéo-agi, ur bɣiɣ ara ad timɣur aṭas. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra. Et j'espère juste ad wteɣ juste un petit coup d'œil ma yella ur ttuɣ ara quelque chose. Voilà, beaucoup d'erreurs, réfléchis pas, revenez pour des succès, je ne sais pas partager, croire que le monde raconte n'importe quoi, sensible, susceptible, parfois, et cetera. Voilà, donc j'ai tout mis. Parce que d'habitude, au fait, ur xeddmeɣ ara des notes, mais wagi, comme c'est très, très important, le sujet-agi, donc j'ai pris quelques notes. Alors, le pouvoir d'attraction. Ouais, le pouvoir d'attraction aussi, c'est une bonne chose. Parce qu'au fait, ayen i yebɣa ad t-yeḥwaǧ. Ayen i yebɣa, ayen i yeẓra, yebɣa-t. Bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une petite blague, tfehmem-d, ha, voilà. Yiwen uqcic d amecṭuḥ, il est tellement gâté. Ayen i s-d-fkan, ayen i s-d-fkan, ad s-yini, ayen i yeẓra ilaq ad t-id-yawi. Ma yella ur s-t-id-fkin ara, ad ikumaṣi imeṭṭawen ḥaca ma yehlek. Yehlek s berra tewwet tawla, tellement yesɛa tajenniwt. Ibba, yiwet tikkelt iruḥ ar yiwen uxxam, yufa un cadre akkagi deg lḥiḍ. Yenna-yas, efk-iyi-d lkadr-nni. Jeddi-tsen d setti-tsen i uxxam-nni. Nnan-as, ur nezmir ara ad k-t-id-nefk d lkadr. Mais tellement zzinen-t akk i titu, sɛa akk les lumières akk i titu, yenna-yas, bɣiɣ lkadr-nni. Ikumaṣi yettru, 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 gumma tekker teqcict-nni, tenna-yas, écoute, tenna-yas, a Racid, tenna-yas, ad s-t-id-nefk, wa tenɛas, ffeɣ ur t-ittruẓ ara. Tenna-yas, d'accord. Truḥ ad tali f ukersi, iḥerrek ukersi-nni, ixdem-d lberwic ɣer tṣeffart. Yenna-yas, non, yenna-yas, ḥwaǧeɣ taṣeffart-nni. Ruḥet ara kunwi fket-as taṣeffart-nni tura. D akersi i iḥerken. Amek ad tefhem i uqcic belli d akersi i iḥerken? Ɣur-s, yenna-yas, non, yenna-yas, d taṣeffart, fket-iyi-d taṣeffart-nni. C'est un sifflet. Fket-iyi-d le sifflet-nni. Voilà. Et donc, yettru, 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 yehlek, umbeɛd azekka-nni yeḥla, après, ruḥet ad tefhem-as. Am asmi i meqqer i yeẓra d acu d akersi i yeccḍen. Une dernière, pour l'informatique comme spécialité, c'est très vaste. Je conseille à nos étudiants de se spécialiser dans les télécoms et l'intelligence artificielle. Du boulot garanti dans le monde entier. Tanemmirt-ik a Lbacir, c'est un très, très bon conseil. Je parle du prochain sujet, le direct, le pouvoir d'attraction. Ok, à Sonia, avec un énorme plaisir, le pouvoir d'attraction. Et ce serait encore meilleur si on le fait ensemble. D'accord, je vais essayer de venir jusqu'à chez toi. Inch'Allah, on va faire le sujet ensemble. Donc, awal ad awen-d-iniɣ, merci beaucoup, beaucoup, kenwi i d-itebɛen. J'espère que ayen i wen-d-wwiɣ akka ass-a, c'est très important. Donc, ne vous culpabilisez pas, ma yella ur s-d-tuɣem ara lḥaǧa-agi i warraw-nwen. Ma ikcem-d weqcic, par exemple, axxam, ad wen-d-fkeɣ juste un autre exemple daɣen-nni, Muḥend Urabeḥ d Arezqi Baxus, puisque on est dans le même quartier. Arezqi, deg wasmi d-yekker, iɣɣar les bandes dessinées. Ur ẓriɣ ara, steɛṛfeɣ s-yes. Ad s-d-hedreḍ f Ferɛun, yessen-it, ad s-d-hedreḍ f Goldorak, yessen-it, ad s-d-hedreḍ f kullec, yessen-it. Après, yiwet tikkelt, Muḥend Urabeḥ, nettnejmaɛ dinna. Gma-s, Sadeq, ad t-idker Rebbi s lxir, yenna-yas i Arezqi, yenna-yas, mais steɛṛfeɣ s-yes, yenna-yas, amek i tessneḍ akk annect-agi merra? Yettawi-yas-d les livres akka akk i titu. Après, iruḥ Arezqi, cfiɣ-d ama seg welha meẓẓiyet, yeɛni. Yenna-yas Sadeq i Muḥend Urabeḥ, yenna-yas, ad ak-d-iniɣ, Muḥend Urabeḥ, yenna-yas, ad ak-d-iniɣ, yenna-yas, ayen tebɣiḍ ad ak-t-id-awiɣ, bɣiɣ ad tiliḍ am Arezqi. Cfiɣ-d am ass-agi. D acu daɣen, ce sont les moyens daɣen i yellan. Donc, cette histoire, je ne l'ai jamais oubliée. Ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen merra, juste, surtout tayemmat, neɣ argaz, neɣ tameṭṭut, dderya-nwen, skert-ten-id au juste milieu. Tfehmeḍ-iyi-d? Le juste milieu. Ur sen-ttelḥaqet ara aṭas, ur sen-ttekkset ara. Ma telḥqem-asen, init-asen nelḥeq-awen parce que, ma tekksem-asen, ur wen-d-nettak ara parce que. Donc, il faut toujours la communication. Ur k-ttakeɣ ara stylo-agi, axaṭer stylo-agi tteḥwaǧeɣ-t, ketbeɣ yes. Ad k-t-id-fkeɣ, à condition ad qqimeɣ yid-k bac ur yi-tettruẓeḍ ara, parce que ḥaca stylo-agi-nni. Imi ara tekkrem daɣen ad teffɣem quelque part, dderya-nwen, ad s-tinim, voilà, aql-aɣ ad nruḥ ad neffeɣ, ad nruḥ, par exemple, ar centre commercial, ma yella teẓriḍ lḥaǧa, ḥader i txedmeḍ la crise, ma yella nniɣ-ak-d ur k-t-id-ttaɣeɣ ara, ur k-d-ttaɣeɣ ara, est-ce que c'est d'accord neɣ xaṭi? Ma yenna-yak d'accord, ya ad neffeɣ, ma yenna-yak c'est pas d'accord, eh ben qqim deg uxxam. Ha-tt-an. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, ncallah. Bqa ɛla xir.